Namanya bubur. Ya. Di sini gonggo, di sana gonggo. Gonggo hitam jadi matiin. Di sini jago ketemu jago. Ayo kita berantem buat buktiin. Mati. Ayo. Ngapain bengong? Apaan tuh? Apaan tuh? Apaan tuh? Lu paling tahu lo. Kali-kali bagian gua, jangan lu dulu. Persiapan main palang pintu sudah datang ya. Hanif, pantun hari ini Ada nih. Apa tuh? Batu Kalimaya enak dilihat. Cakep. Batu dijemur di langkah kaki. Maksudnya? Minta doanya biar badan sehat, panjang umur dan banyak rezeki. Amin. Siap. Pak, Bapak penghulunya, Pak? Hah? Bapak penghulunya? Ya ini kita udah tahu, Pak. Iya. Sekarang penghulu Datang ini sampai rebek kan begini. ini asisten ya. Iya, sekarang penghulu Mang Ri. Gua mana nggak lu bawa? Tinggal tadi di bis. Yang di bis iya. Ini ambil lah. Ini pada jauh, pada panasan. Bisa tunggu nggak? Bisa tunggu nggak? Nah, ini lagi diatur nih posisi pengantin. Iya. Di sana aja. Nggak nyampe nih. Nah, mana belakang mobil, Bang? Sallu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim barik alaihi. Nabi sallallahu alaihi. Bang, berhenti. Nggak ada apa-apaan, Bang, dombrang-domrengan di kampung juragan saya, Bang. Kalau kemari beri salam dong. Buset bang, bagaimana saya pengen ngucapin salam? Saya baru aja sampai abang mulutnya udah ke ibu-ibu arisan. Bang, sebelumnya saya ucapin dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tuh baru tandanya orang Islam. Bang, burung dare di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan Bang Aldi baru pada sampai. Pohon kedondong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Asik. Lo kira pembantu, lo main buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Ya. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lihat kampung juragan saya, Bang, kudu permisi. Permisi katanya ibu-ibu. Hari, katanya kudu permisi. Lah kedombrang-kedambrengan bae lo di mari. Oh, saya kedobrak-kedobrak baik katanya. Bang, kalau kata Bang Aldi bilang, makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang sama Bang Aldi sama orang tua, sama rombongan dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Jadi abang Bang Aldi datang kemari mau diterima dengan senang hati. Kurang lebihnya begitu, Bang. Bilangin lo Bang Aldi makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Ya. Kalau Bang Aldi udah datang kemari gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Maksud. Mau ngapain kemari mau nyuci piring? Sembarangan banget lu punya mulut, Bang. Ngapain lu? Abang nanya saya mau ngapain? Iya. Mentang-mentang gua pakai jas lu nanya gua mau ngapain? Lalu lu mau ngapain mari? Lu tanya sama juragan gua. Bang, kalau kata Bang Aldi bilang ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran poni yang cakep di dalam, nggak bakalan Bang Aldi yang udah ganteng gua bawa kemari. Lo, Bang Andi kata ganteng, lo dibayar berapa sama dia? Eh, bos kalau ngomong ganteng cepet keluar tar, asal lu tahu. Asik. Lantaran siapa yang udah datang kemari? Lantaran pohon ini yang di dalam. Masak sayur asam dalam panci udah matang dia taruh di atas peti. Eh, mendingan tuh Bang Aldi lo bawa balik pulang daripada ntar malam, Bang, gua kawinin sama Ya. Sembarangan lu. Sembarangan lu. Lu kata Bang Aldi GBLT. Apaan tuh? Apaan tuh? Kebalik. Yang kata kayak orang mana orang luar negeri. LG. Begitu, Bang, kalau kata Bang Aldi bilang. Apa tadi lu bilang tadi? Lantaran siapa? Lantaran pohon ini. Pohon ini yang dalam. Iya. Waduh, Bang, tadi abang kata apa? Kata pohon ini. Kata pohon ini. Iya. Bang, kalau kata Bang Aldi bilang, cerucuk kuburan, cine kuburan Islam biar dia ngajiin. Artinya Biar kata pohon ini udah ada yang punya dibersih keras tetap bakal jadiin. Wih. Gua tahu tambahan lu ditambahin cepek kan sama dia. Tak duluan, belum pemanasan deh, ge. Eh, bilangin Bang Aldi masuk kampung sini nggak sembarang masuk, Bang. Ikan betutuk mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Ya. Eh, palang pintu belum nyizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Waduh, Hanif, Nip. Wah, gua kenapa jadi dewekan, buset. Eh, uang lu panas-panasan brek-brekan. Gua lu brek-brekan lu ngopi. Jangan begitu. Tuh, katanya syaratnya katanya. Ayo. Assalamualaikum. Tuh, Waalaikumsalam. gitu dong, jangan ngopi mulu. Beh, babe miring. Miring. Mandi lu dong. Mandi dong. Ustaz, gua pengen masuk. Apaan? Apaan? Pengen masuk. Masuk. Bisa lu kata taman bermain mau masuk-masuk aja. Enak aja. Sembarangan dia. Kapal keren banget. Cepet-cepetnya lo, lagi pagi ngomongin kapal. Gua mah heran. Eh, sebelumnya gue mau tanya, lu siapa? Emang, bagaimana jelma di Bandung? Hah? Dia ada ganteng pacarnya Ayu Ting Ting. Wih. Inti. Pacar Ayu Ting Ting. Eh, Ayu Ting Ting mah maunya yang ganteng-ganteng. Ini gua Ayu Ting Ting. Emang, nasi belum matang, namanya Aaron. Jangan dimakan, perut kita sakit. Si. Keliwatan begitu. Emang, nasi belum matang, namanya Aaron. Jangan dimakan, perut kita sakit. Maksudnya? Dan lihat gambar bintang sinetron sama Raffi Ahmad. Kali lah. Kamu Raffi Ahmad. Raffi Ahmad orang mana? Ya lu mah kagak ini mah kayak cipung 2 tahun. Apa? Aku mah kaya. Apa? Banyak aja cakep Mama Gigi. Nah, terus? Daripada lu kagak jelas. Eh, kagak jelas. Lu kagak jelas, Bang. Kagak jelas. Nah, sekarang kita tanya namanya siapa? Eh, nanya nama. Orang-orang sini pada kenal, ibu-ibu, bapak-bapak pada kenal sama gua. Emang kenal lu? Kagak. Kepedean banget. Pakai ditanya lagi. Kenal kagak orang sama lu. Lu jadi pengen tahu siapa gua? Ya? Eh, kepiting mencapit kerang. Terus? Kerang dicapit ke lubang batu. Artinya? Lu pasang kuping biar terang nih, gua kenalin jagoan nomor 1. Jagoan nomor 1. Jalan-jalan ke pinggir kanan. Ah. Dan tiga muncul ada yang mabuk. Maksudnya? Gua tahu lu ada orang kenal. Ngomong apa punya cebok? Ya. Cebok lu ketahuan sama dia sering ngintikin lu. Bikin malu. Tenang, Bang. Lu kemari bawa rombongan baik banget, pengen ngapain? Nganterin gua. Katanya gua masuk. Mau nganterin Tuan Raja masuk? Ya. Masuk kemana? Tutup gerbang persalinan. Pertanyaan lu kata Bang Ali mau beranak. Babe. Pelaminan. Permainan. Permainan. Berenang dulu lu, dasar lu anak-anakan Roblox. Gak bisa ngomong pelaminan. Abang, gua nggak usah ngomong pelaminan. Nah itu. Itu nggak contoh. Ngomong pelaminan. Kayak kain basah di atas besi. Kain batik buat perempuan. Artinya? Gak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin lu punya kemampuan. Wah. Emang, kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu kali semana. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua mau kasih sedikit permainan. Wih. Bang Ali lu. Tenang aja lu jangan dulu di sini dulu. Ini buka dulu. Hanif. Eh. mana? Dari sono kan? Dari sono. Oh. Gesit banget lu. Ini warnanya apa? Warnanya biru. Berantem 50.000. Ya udah buat gue. Berapa tuh? Kocap, kocap. Oke. Ntar kita top up FF. Musik. Oh, musik katanya. Eh, musik lu, musik lu. Mau bayar lu. Segitu doang. Kok begitu doang? Bocah kurus makan kuda. Kaki gua pakai diinjak. Eh, ntar dulu. Gua uangnya tadi gini. Buset, kesetrum. Sampai Bang, tunggu. Ayo. Bocah kurus makan kuda. Apa? Kalau boleh jurus, salah lagi dong. Tenang aja, lagi dipikir sama Bang Aldino, Bang Aldino, Bang Kanto. Bang Kanto. Pahanya gatel. Tenang aja. Ya. Kenapa ibu? Kamu ini Bang Ali nggak bisa masuk. Datang nih. Seni jawara. Ayo. Banyol mulu. Hei, baju hitam, celana hitam, dijahit udah pakai benang. Ya. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Ah, bukan begitu dulu, Bang. Apa tuh? Kita main adu kepintaran dulu. Buset, kepintaran. Aduh, kepintaran Ada apa? pintaran lu bisa kagak? Apaan? Hewan-hewan apa? Bukan apa? Jauhan, jauhan. Sorry dah, gua minta maaf dah. Hewan-hewan apa? Ini ada tiga. Oh, Bebek. Lele. Salah. Apaan? Embe, embe. embe nya atuh. Gitu. Apaan be? Ayo. Putih pegang. Ayo, apaan? Gua gak tahu. Hewan E-nya ada tiga. Bango. Dari mana? Ini ada ini. Nih, beri. Dengerin. Sama bango. Sama. Bisa nggak lu? Udah, kenapa yang jalannya lambat? Tuh, jalannya lambat. Jalannya lambat. Binatang apa? Siput, siput. Salah. Salah. Apa? Orang kagak jalan tuh. Hewan yang jalannya lambat biri-biri. Lah, kok biri-biri? Kok biri-biri? Kan kalau jalannya cepet, namanya buru-buru. Ya. Di sini gonggo, di sono gonggo. Gonggo hitam jadi matiin. Di sini jago ketemu jago. Ayo kita berantem buat buktiin. Ayo. Ngapain menang? Tapi kan warnanya hitam-hitam. Ah. Sampai banyak aja kita berantem. Kamu mau dilawan. Lu nyamper gue. Kok dorong kenceng banget? Ayo ngapain? Nah dulu. Apa? Apaan lagi? Cepet jawab gue tuh. Ambil air telaga. Ya. Telaga yang nyawa masuk surga. Amin. Ayo lagi. Sekarang kita Wah, lagi. Iya, gampar tuh. Gua lagi sariawan beneran. Lagi sariawan. Anak kecil. Masa iya lu sakit gitu doang? Gua sunatin ya, Rin. Gua sunatin. Sunatin katanya nih. Pahlawan, sundul golok. Bang Ian. Hapus aja ya. Apaan tuh? Apaan tuh? Apaan tuh? Lu paling tahu lo. Kali-kali pakai gua, jangan lulu-lulu. Jangan keluar malam. Kenapa masih jantung mati? Kepikiran jantung malam. Nip, lu jangan begitu. Abang lu jomblo, be. Jomblo, nih. Abang lu jomblo itu. Lu mulu lu. Ayo. Buset. Kagetan, eh. Gua kagetan, gua latah. Jangan begitu lu dia. Gua samber. Enggak ibu, tenang aja. Udah biasa. Oh, golok. Apa tadi, Bang? Munduran dikit cantiknya kelewatan. Sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi apa tadi? Tadi ngomong apa? Ada bini lu, Bang, buset. Eh, kita main bohongan. Oh, main bohongan. Bohongan. Dia mau beneran ntar. Oh, beneran. Tidur di luar lu ntar malam. Ayo, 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 ayo. Jangan. Udah, jangan. Buset. Bikin malu sama anak kecil kalah. Kagak, gua diketahuan sama ibu. Kemarin apa? Gua nggak mau. Tenang aja lu minta sama juragan lu. Sini pegang dong. Nih, pegang. Apa dia? Pegang. Apa? Pegang gua mahal. Pakai ngomong-ngomong lu. Apaan? Ini hari kepintaran jadi, berantem jadi, makan jadi, ngopi jadi. Doyan lu ngopi. Nah, Lah, ayo, pantun jadi bakal jadi. terserah. Ini hari judulnya Bang Ali kudu masak. Masuk. Masuk maksud gue. Masuk. Masuk. Titik belik kawan-kawan. Artinya? Ini hari cerita jalannya perang, mati mendelik masih gue lawan. Buset galak amat lu. Gua galak. Tadi terakhir kali bapak gue bilangin bang, belen saya benci itu buat dipakai di hari lebaran. Ya. Eh saya benci sama yang namanya berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Ogah. Lah, ogah. Ogah gua sama lu, saudara sama lu. Eh, gue inget sama lu. Apaan? Waktu gue merit, lu minta iPhone. Jangan ngomong. Jangan ngomong-ngomong atuh. Ayo. Ayo. Gue udah capek berak-berakan dulu. Bohongin gua. Ya, jangan ada lu bohong. Apaan lagi? Eh, kok damkar? Kenapa damkar? Bilang Pak RT, Pak RT. Gitu dong. Nih pegangin dulu. Ayo, musik. Bapak, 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 bapak. Apa? Jangan begitu mainnya. Apa? Tak bola balik. Request lu. Pelan buset. Gampar gua. Gimana lo? Jadi jadi. Mana jadi sini jadi pur jadi. Ayo, jadi. Mau sini? Jadi gua. Pengantin tenang itu Bang Aldi no. Tenang aja Bang Aldi. Yang kejem sama gua, Dip. Bener-bener mentang-mentang gua belum mandi. Tadi dulu Bang. Apa? Orang mana sepi banget. Bibir doang ketimpa alu. Artinya? Duit gobangan segede tampan. Artinya? Yang mau nyawer jangan malu-malu. Duit kondangan juga nggak apa-apa. Ayo, Bisa aja lu. masuk sini lu. Ampan. Hanif. Hanif. Oke. Tujuan lo. Tar dulu. Eh, berhenti. Bang Aldi. Bang Aldi bener mau nikahin Po Nindi. Ya. Bangun dulu, Bang Aldi. Bang Aldi yakin pengen sama Po Nindi. Bang Aldi yakin buat bikin keluarga sama Po Nindi. Yakin. Bang Aldi lawan. Bang, Lo kagak dibayar sama dia. Hah? Kagak dibayar. Kagak dibayar. Iya. Udah dikasih sama Empok. Bener-bener lu ya. Untuk Bang Aldi tenang aja, Bang Aldi, ini hari kita beresin. Hei. Itu gue lagi kacung di bawah. Baik-baik. Nih, berhenti Bang. Bang Aldi lato-latonya potong. Aduh, jatuh pegangin pantat gua gebuk. Set. Gimana Bang? Yang orang abang udah pada rubuh semua. Apa Bang Aldi mau udah boleh masuk? Tadi orang tuanya Bang Windy bisik-bisik ke saya, Bang. Cukup dapat. Oh, yaudah, Bang, udah. Bang, mangga bukan sembarang bangga, Bang. Mangga satu tolong petikin. Eh, bangga bukan sembarang bangga, Bang. Pengantin yang kayak Bang Aldi, Bang. Yang ditunggu-tunggu. Alhamdulillah Bang, kalau gitu Bang. Bang, orang tua umpamanya keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya datang bersama rombongan Bang Aldi dengan segala hormat. Mohon sekiranya Abang terima dengan senang hati. Bang, ini hari saya cuma punya pantun lagi satu lagi Bang. Apa lagi, Bang? Bang, kalau jalan lewat Pejaten, pergi ke Mekah jangan bawa yang berat-berat. Artinya? Kita doain nih buat kedua pengantin, semoga kehidupan bagi bahagia, berkah dunia akhirat. Amin. Akhirul kalam saya ucapin Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selesai main palang pintu ini, Pe. Lepas Berkah, berkah, berkah. Bang, gimana Bang kata-kata hari ini, Bang? Ngaso dulu hari ini. Ngaso dulu. Oh. Abang gimana Bang kata-kata? Aku kedap kan disuruh berhenti mulu. Emang apa Bang? Hah? Sudah berhenti emang apa sih? Ah, mau buru-buru banget. Mau cepet malam kali dia Bang. Orang kita lagi menghibur orang ya Bang ya. Orang pada seneng-seneng ya tadi ya. Iya, tiba-tiba datang. Udah, apa Bang ya kita kenalin budaya kita ya. Iya. Jadi makin orang menteri-menteri datang, pejabat datang itu mereka pada tahu ya Bang ya. Ya, melek mata bahwa ini budaya bangsa ini gak bakal pernah mati, gak bakal pernah punah. Masih ada regenerasi terus. Dari, udah takbir, Allah Akbar. Akbar.